Hello everyone, welcome back to my channel. Tuni la hi promotional video neo khat kan bol nom in na, chuchu hile tu chunga Zangam Memorial Trophy khatvei a ka cover jou a chu tua hi closing ceremony toh na concert Friday nilhah na aum ding ahin. Hiche anikho chu le 14th January hin Friday nilhah a Laizawn Night Concert um ding ahin. Chua chu Moreh khopi hitah tah, chule akimvel a um jousen na family toh concert ni hi ganei uva, noptah a gaman uva, chu teng le chulai a chu koi kong diam tile Lovejoy Khongsai hung ding na. Chu teng le Tracy Ningboi Baite hung ding. Chule Arjun Mangcha Doungel hung ding ahiuvin. USB jong kahung ding ahin na. Chu teng le USB mite channel member hung kahung soh kei ding ahin. Mi jouse hung uvin lang kache u hitin. Hiche nikho hi noptah in gamang u hite ti hi kahin tep nom ahiuve. Amun hi Houlienphai a pat a iche tou le, alangkhat a khu langa Mino kijon ahin, chulanga hi Maojang kijon ahin na. Maojang a pat iche tou le, Maojang a pat a chomcha hitan khatvei a kache nau chu. Hiche lai a chu igache uva, nilhah a teng le noptah a iman khom diuva mi jouse kahin tep ahi.